Ulluni makkunani oqalliffik ullumi tallimanngornermi maajip ulluisa 29-anni aallartippoq. Pingasunngormat Inatsisartut ataatsimiinnerminni ullormi tassani oqaluuserisasa ilaat nunatsinni innuttaasut atugarisaanik eqqartuineruvoq. Matumani pineqarpoq nunatsinni innuttaasut qularnanngitsumik amerlanerpaartaasa ilisarsisinnaaffiat tassalu inuiaqatigiinni inooqataanermi atukkat ilaatigut anigorniagassaasarnerat. Imminut toquttut ikiliartunngitsut ikiliartortinneqalissappata inuiaqatigiinni ikit mamisagassat suussusersiniarneqarnissaat taakkulu mamisarneqarnissaanni iliuuserineqartussat pillugit najoqqutassiamik suliaqartoqarsinnaanera Inatsisartuni pingasunngormat oqaluuserineqarpoq. Pingasunngormat Inatsisartuni oqaluuserineqartut ilaat imatut qulequtaqarpoq: Inuiaqatigiit nunatsinni tarnikkut peqqinnerulernissaanik siunertaqarluni periusissiamik 2027 upernaakkut ataatsimiinnissamut Naalakkersuisut suliaqaqqullugit peqquneqarnissaanik Inatsisartut aalajangiiffigisassatut siunnersuut. Taassuma oqallisigineqarnissaanik siunnersuusiortuuvoq Inatsisartuni ilaasortaq Nivi Rosing. Nivi Rosing aallakaatitsivimmi Nuummiittumi isersimaqataavoq. Oqalliffimmilu peqataasussat sinneri aamma aallakaatitsivimmi Nuummiittumi isersimaqataapput. Taakku inuiaqatigiinni assigiinngitsunik suliaqarlutik suleqataapput, taakkulu tassaapput Sermitsiaq.AG-mi tusagassiortoq aaqqissuisorlu aamma nunatsinni tusagassiuinermik suliaqartut peqatigiiffianni siulittaasuusoq Arnaq Nielsen. Kiisalu nunaqavissut sulisitsisut kattuffianni siulittaasoq Gert B. Lynge. Aallakaatitsivimmi peqataasusi tamassi tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Tassa amerlanerulaartussagaluarpusi ullaap tungaanut peqataatinniakkatta ilaat, tassalu Niviaq Korneliussen eqqartukkamut matumunnga aamma isummersuuteqartartutut kiisalu aamma piffissap matumani aallakaatitassianik assigiinngitsunik ingerlatseqattaartutut nalunngisarput. Peqataasussagaluarpoq Niviaq Korneliussen, ullaaq mannali nalunaarpoq peqqinnginninni pissutigalugu ajoraluartumik peqataasinnaajunnaarluni. Aallakaatitsivimmi najuullutik peqataasut saniatigut aallakaatitap ingerlanerani nipi tusallattaagassarsi alla tassaavoq Nina Isaksen. Taanna tarnip pisussaanik ilinniartuuvoq. Nina piffissami matumanerpiaq pikkorissaanermik ingerlatsinini pissutigalugu maani najuusinnaanngimmat ippassaq immiussamik tusarfigillattaarneruarparput. Tassa aallartinnianissaavut Nivi Rosing, tassa illit siunnersuuteqarnerit aallaavigalugu qulequtaq una Inatsisartuni pingasunngormat oqallisigineqarpoq. Siunnersuummik taassuminnga siunnersuuteqarnissanut sunarpiaq aallaavigiviuk? Ja, tassa tamatta immaqa nalunngilarput, nunatsinni imminut toquttarneq assorujussuaq tamatta misiginikuuarput. Aamma nunasiaataanikuuvugut, tassanilu uanga naggueqatigut Akilinermiut ukiorpaalunni najornikuugakkit. Maluginiarnikuugakku qanoq ulluinnarni kulturertik atortigineraat, ikitik mamisarniarlugit. Tassanilu ilinniarnikuuara inuiaqatigiilerineq. Tassanilu naggueqatigut kisimik atuaqatigalugit, Nunavormiut, Inuit Studies. Tassani assorujorujussuaq nunasiaataanerunikuuneq, tassanilu aamma Kalaallit Nunaat oqaluttuarisaanera ilinniarnikuullugu. Tassanilu maluginiarnikuuara nunatsinni immaqa kulturerput mamisarnermut immaqa suli tassunga pinngitsugut. Tassanilu uanga isumanni naggueqatigut assorujussuaq siuarsimapput, assigiinngitsorpassuarnik suliniuteqarput. Tassanilu pisortat siuttuusarlutik suliniutini. Taamaammat uanga pingaartinnikuuara aamma nunatsinni tamakkua aallartisassasut eqqartornissaaluunniit, aallartisassasut. Tassami imminut toquttarneq ima ajornartorsiutaatigaaq ila ukioq kingulleq ukiorpaalunni aatsaat taama amerlatigisut. Taavalu uanga misigalugu Inatsisartuni oqallittariaqartugut tamanna pillugu, nipangersimaannarutta aamma ajornartorsiumilliartornaviannginnami. Una oqaaseq mamisarneq tassa ilaatigut oqaatigaat Akilinermi taamatut aamma inuiaqatigiit taakani tasamani suleqataaffigisimallugit katsorsaavitut immaqa oqaatigineqarsinnaasut kisianni mamisartoq. Qulequtaq mamisarneq paasinarsalaassagukku qanoq isumaqartippiuk illit? Ja, tassa maluginiarnikuugakku nunatsinni katsorsarneq oqaaseq atortaripput. Kisianni uanga isumanni mamisarneq soorlu anneraangatta mamittarput. Taamaammat uanga taanna oqaaseq tulluartinnerugakku taavalu taamani katsorsaavik kalaallisutaallugu suliffiga naggueqatitsinnoortoq Mamisarfik taama ateqarami. Tassanilu ilaatigut imigassamut aanngajarniutinullu ajornartorsiutillit kisianni aamma imigassamut aanngajarniutinut tunngasariaqannginnami. Kisianni inuunermi sakkortoorujussuarmik misigisaqarnikut. Tassani ilaatigut residential schoolernikut. Tassali tassungartarput mamisariartorlutik sapaatip akunneri arfineq-pingasut. Tassanilu inuit kulturia, Issittormiuup kulturia aallaavigalugu sapaatip akunneri arfineq-pingasut programmeqartarlutik. Tassanilu assorujussuaq kulturitsinni ileqqugut, qullimik ikitsineq, tassa mersorneq, amminik sanalunneq, tamakkua assigiinngitsorpassuit programmimi ulluinnarni ilaasaramik. Taamaammat uanga pingaartissuarpara oqaaseq mamisarneq atornissaa. Pingasunngormat Inatsisartuni tassa oqallittoqarmat ataatsimiinnermi oqaluuserisassaq taanna oqaluuserineqarmat aamma nunasiaattaasimanerup sunniutai aamma tassa tikinneqallattaarput. Taassuma taanna pillugu qanoq tassami qanoq oqaaseqarsinnaavit? Tassami immaqa ilaatigut uanga misigisimasanni soorlu nunasiaataaneruneq eqqartorniaraanni ilaatigut oqarfigineqartarpunga inuusoqaatit nunasiaat misiginikuunngilat sooq nallinnarniaannarpit. Kisianni aamma ungasippallaannginnami nunasiaataanikuunerput G60 taavalu pinngitsaaliilluni spiralilersuisimaneq minnerunngitsumillu taakkua aamma meeqqat Danmarkimut aallartitaanikut. Ilaatigullu aamma kalaallit qallunaallu atuarfimmi immikkut klasseqartarnikuuneri. Ungasippallaannginnamik taavalu ilisimatusarnikkut paasineqarnikuulluni trauma tassa timikkutaarnikkullu kingunerlugut kinguaariinni arfineq-marlunni ingerlariaqqittartoq. Taamaammat toqqaannaq misiginikuunngikkaluarlugu kisianni kinguaariinni ingerlariaqqittartoq. Inuiaqatigiinni minnerusumik annerusumilluunniit eqqugaasarpugut nunasiaataanerup kinguneranik. Aap. Tassa soorlu aallarninni oqaatigiga tarnit pisussaanik ilinniartooq Nina Isaksen ullumikkorpiaq pikkorissartitini pissutigalugu maanna aallakaatitsinitsinni peqataasinnaanngitsoq ippassaq immiussat atorlugit aamma tusarfigillattaartussaavarput. Oqaluttuarisaaneq allagaatillu kisisanik qujatarissagaanni nunasiaataasimanerput ukiut 73 matuma siorna atorunnaarpoq. Taamanikkornit Danmarkip ilaatut naatsorsuutigisaalersugut nunarsuarmioqatitsinnut oqaluttuarineqartarpoq. Kingunerluutilli kinguaariit arfineq-marluk angullugit sunniusimaartarnerat tusarfigereerparput. Oqaaseq taanna kingunerluutit oqaatigineqaraangat qanoq paasissaneripput Ninamut apeqqutigaara taanna tusaqqaalaassavarput. Ukua soorlu kingunerluutit kinguaariinut tullernut ingerlateqqinneqartarnerat oqaaseq taanna anarluunniit immaqa inuit ilaannut imatut eqqarsarnissaaq sunaana pineqartoq. Kingunerluutit taakkua kinguaariinut ingerlateqqinneqartartut allaallu kinguaariinni arfineq-marlunni kingornunneqaqattaarsinnaasut eqqartorutsigit taava paasinarsassagutsigu, inuiaqatigiit isigissagutsigit ersiutit suut maluginiassavagut paasisinnaalissagutsigu taanna kingunerluutit eqqartorneqaraanni. Suna pineqartarnersoq. Ja. Tassaniippoq qarasatta timittalu kalerrisaarutigisartagaa ilaatigut malussarinnerulertarpoq aarlerinaatinut, ikianerulertarpoq, ikikkaangallu taanna kalerrisaarut timi eqqarsaatillu imminut illersornissaq, qimaanissaq, qeriinnarnissaq, akueqqusaalernissarluunniit qisuariaataasuaannarput. Taava kingunerluutit ingerlateqqinneqartarput epigenetiskimik, tassa inuup sananeqaataani inuit immaqa inunngortarput malussarinnerulereerlutik, qisuariaanerulereerlutik, imminut illersoqqajaanerulereerlutik, immaqalu imminut naleqannginnerusutut, sananeqaatimikkut misigeqqajaanerulereerlutik, taamaasillutik inuiaqatigiinnik sanasoqalertarpoq tupajanerit, qisuariaanerit, kamajanerit, ersianerit, tassunga aarlerinaatinut qaninnerusinnaanerit. Taavalu naleqanngitsutut ilai inuiaqatigiinni peroriartornerminni soorlu naleqanngitsutut misigeqqajaaneq nalullugulusooq. Soorlu sunaaffa timiminngaanniit timi eqqaamanerani ingerlaqqittoq soorlu tamakkua. Aap, taava tassuuna soorlu aamma ilaasinnaavoq immaqa soorlu tunniutiinnaqqajaaneq imaluunniit suut. Aap, soorlu taanna magtesløshed. Una soorlu apeqqutit ilaatigut paasiuminaassinnaanera takkussutissariinnarpaat qanoq ilisimanerusariaqartiginerippput, nunasiaataasimanerup kinguneranik imaat takkussinnaasartut. Illit tamatta minnerusumik annerusumilluunniit kissaatigiinnarpugut nalunngilissagipput, immaqa uanga aarlerinaateqarpunga imaat qisuarianerunissannut pissutigalugu siulima aatsaannguama 50-ikkunni immaqa Qaarsunninngaanniit Ilulissannuutitaapput uanga piumasarinngisannik, immaqa aatagigaluara piniartorsuugaluarluni nukissaqartoq, ilaqutariinnik tunniussisoq, pingaaruteqartutut misigisoq, qummut isigineqartoq, fabrikkersuarmi sulileriasaarpoq, taavalu sila apeqqutaanut sulisussanngorpoq, taavalu immaqa iluaqutaarunik pingaaruteqarpallaarunnaariasaarsinnaalluni ilaatigut, taava taanna pingaaruteqartutut misiginnginneq timitalerlugu eqqarsaatigullu meeqqap malugisinnaasarpaa, taava taanna meeraq immaqa pingaaruteqartutut misiginissaraluaa ilerteqqussaralugu aamma ingerlaqqissinnaasarpoq. Aammalu soorlu killissamik qaangiutissinerit spiralkampagne eqqarsaatigalugu, inatsisitigut ataataqannginneq nuutitaaneq allarpassuillu sunniutai eqqartorneqaratillu naapinneqaratillu kingunerluutai qiviarneqanngitsut tassuuna timimiittarput arrortinneqarnissaata, paasineqarnissaata, tussarneqarnissaata tungaanut. Taavalu taakku ingerlaqqittarlutik, misigissutsikkut sanngiinnerusinnaaneq, iliuuseqarsinnaanngitsutut misigisinnaaneq, magtesløshed. Tassa taanna toqqaannarlugu isikkut takuneqarsinnaanngimmat, misigineqarsinnaanngimmatalu takujuminaapput, taavalu oqaasertassaqannginnamik maannakkut immaqa paquminarsinnaallutik. Kisianni eqqartorneratigut paasinninnikkut paquminarsaajaanikkut paasineqartut misigilerarutta takuneqarutta tassuuna arlaatigut paasineqarneq inummut siumut aallartitsisarpoq. Tassa taamaappoq tarnip pisussaanik ilinniartoq Nina Isaksen. Nunasiaataasimaneq ulloq manna tikillugu sunniuteqarneranik saqqummiussaasartut imminut toqunnerup atugaanerujussuaq annikilliartunngitsoq. Pissutsit tamakku inuiaqatigiinnit ukkatarineqarnerat, oqaluuserineqarnerat, suliniuteqarfigineqarnerallu periaatit naleqqunnerpaat atorlugit saasuttarneripput apeqqutigineqarsinnaavoq. Gert P. Lynge, illit qanoq isumaliutissorfigisarpiuk pissutsit tamakkua eqqartorneqartarnerat suliniarfigineqarnerallu naleqqunnerpaamik periaaseqarfigivagut inuiaqatigiittut? Taanna ilungersunartorujussuaq, eqqartuleraangatsigu isumaqarpunga uanga inuiaqatigiinni matusartugut. Soorlumi ajortoqanngitsoq ilaqutariit iluanni imaluunniit inuiaqatigiit akornanni. Tunngavia taanna tikinnaveersaartutut ittarparput. Tassanilu eqqartuleraangatsigu ila, tupannartorujussuarmik pisoqaraangat sivikitsuararsuarmik taama ajoraluartumik immaqa eqqartortarparput taavalu nipangiullugu, taavalu alloriaqqinngisaannarluta. Uanga isumaqarpunga nammineq inuttut aallaavigisassarput tassaasoq nunaqavissut naleqartitaasutut misigilernissaat atorfissaqartinneqarlutik nunaminni. Taanna alloriarnera siulliusussaasoq. Meeqqerivininngaanniit qummut ingerlaarnera taanna malittaralugu. Inuiaqatigiit imaaliallaannaq taanna qimmutassaanngilaq, eqqartorneqareerpoq nunasiaataanermut aallaaveqartoq. Aammalu tassani pingaartoq immaqa takkuppoq. Kalaallit imminnut pilersornikuunerat, 53-60-ikkut, G60-ikkunninngaanniit kipisaavoq. Tassanilu inooriaaseq nutaaq aallartimmat. Tassanilu uanga isumaqartarpunga nammineq kalaallit katataasut nunaminni ineriartornermi. Avataaninngaanniit isumalluuteqarnerujussuaq tassani aallartippoq. Taamaattumik peqqissaartumik pitsaasumik alloriarnissaq taanna. Assut uanga ilaatigut aamma isumassaaleqisarpunga qanoq ingerlanneqassanersoq. Tassami qitiusussaapput nunaqavissut atugarissaalernerunissaat pitsaasumik inuuneqalernissaat nunaminni misigisimalerlutillu atorfissaqartinneqarlutik tamarmik. Arnaq Nielsen, illit qanoq isumaliutersorfigisarpiuk soorlu eqqartorneqartarneraluunniit taavalu aamma suliniuteqarfigineqartarnerat eqqarsaatigalugit inuiaqatigiinni pisariaqartitanut naleqqunnerpaamik periaaseqarfigineqarpa? Tassa una siullertut eqqaalaassavara imminut toqunneq tusagassiorfinni eqqartorneqassatillugu immikkoqqissaaq ileqqoreqqussaqartarpoq qanoq eqqartornissaa taavalu aamma ilaa soorlu uku qujanartumik tusagassiorfiit tusagassiortullu pikkoriffigivaat arlaatigut eqqartorneqartillugu ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisoqarpoq saaffissat atornissaat. Una taanna isumaqarpunga tusagassiortut eqqumaffigeqqissaartaraat. Kisianni una aamma inoqatinut attaveqaatini oqallinneq taavalu aamma saqqummiussuisarneq allannguisorujussuunikuuvoq ukiuni immaqa qulit nulluunniit uterutta taamarsuaq pinikuunngilaq soorlu qanorluunniit ila killeqanngitsumimmi oqaaseqarsinnaatitaagatta, tassani oqallinneq immaqa killeqanngitsumik pisoq, taava kisianni tusagassiorfinni ileqqoreqqusat maleqqissaarneqartut. Uanga taanna maluginiaqqissaartarpara. Imatut qanoruna ukua soorlu inuit attaveqatigiittarfiit tunngasut oqaaseqarfigillatsiaraakkit arlaatigut aamma taakku sunniuteqaqataasimasinnaaneri piviuk, imaluunniit qanoq paasisassaava? Naluara uanga eqqortuunersoq tassaassallunga sunniuteqarsimaneranik oqaaseqartussaq. Kisianni qanoq nammineerlutit isumaliutersorfigisarpiuk? Tassami ila ammasorujussuusarpoq uagut tusagassiortut aammalu tusagassiorfiit arlaatigut suliaqartilluta eqqumaffigineqaqqissaartarpoq. Assersuutigalugu uanga tusagassiortutut suliaqassaguma qulequtaani, allaaserisaqaruma qulequttami mianersortumik taasussaavara, imminut toqunnermut tunngassuteqarpat. Aamma tassani allaaserisami imaluunniit aallakaatitassiami imminut toquttoqarsimappat qanoq ililluni toqussimanera ileqqoreqqussat eqqarsaatigissagaanni taamaaliortussaanngilanga. Taannaana eqqarsaatigiga taava assigiinngitsorujussuullutik ila una inoqatinut attaveqaatinut pigaanni tamakkua ila ileqqoreqqusat uagut sungiusimasagut tusagassiortut sulinitsinni atorneqanngillat. Taannaana assigiinngissusaa assorsuaq tikkuarusukkiga qanoq sunniuteqarsimatiginersoq naluara kisianni takussaasaqaat imminut toqunnermut tunngasut. Taava una saniatigut soorlu nunasiaataasimanerup sunniutai tassunga sunniuteqarsinnaanera taassuma immikkut eqqartorneqartarnera tassunga saatissagutsigu qanoq isumaliutersorfigisarpiuk? Una pinngikkaluarlugu imminut toquttarneq taanna immikkut sammisat pinngikkaluarlugu kisianni tassunga sunniuteqaqataasartutut oqaatigineqartoq aamma una nunasiaataasimanermut tunngasoq. Taassuma inuiaqatigiinni suliarineqarnera, arrorsarneqarnera imaluunniit qanoq taasanerparput, Ninap oqarnerat mamisarfigineqarneranut tunngasoq sammineqartarnera aamma tusagassiorfinnit arlaatigut isumaliutersorfigisarpiuk? Tassami immaqa ukua eqqaaqqajaalaarpakka aperigavit qangaanerulaartoq oqaluttuarisaanitsinnut tunngasut kalaallit suliarisimasaat immaqa 90-ikkunni imaluunniit 2000-ikkut aallartinneraniusimassooq. Ila tamakkununnga aamma tunngassuteqarami nunatsinni oqaluttuarisaanermut. Taavalu uagut tusagassiortut ingammik ukiuni kingullerni amigaatigineqarpugut taavalu taakkua kinguleruttut sulipput sulerulullutillu ukualu immaqa itinerulaartumik suliassat, sivisunerulaartumik piffissami pisariaqartitsisut immaqa siulliunneqarsimanngillat. Taamaammat aamma una soqutiginartorujussuuvoq eqqartorneqarnera ilaa. Immaqalu tamatsinnut Gertilu isileratta imaalaarpugut soorlu pissangalaarluta. Immaqa aamma nutaajunermut uatsinnut taamatut eqqartornissaa, immaqa allanik taamaanngikkaluartoq kisianni tassami Nalunngilarput ulluinnarivarput kisianni soorlulusooq tigussaasunngorlugu iternga tikillugu oqaluuserinissaa amigaatigineqartartoq. Soorlu Gertip oqarneratut matusartugut aat tassani. Taamatut oqarpit aamma? Naluara matusarnersugut kisianni tusagassiorfiit eqqarsaatigissagaanni aammami immaqa inuiaqatigiit tamakkiisut. Immaqa arlaatigut tigussaassuippiaanngimmat qanoq eqqartoriarnissaa ilaatigut nalunartarluni. Aamma siammasikkami ilaa taanna. Taannaana eqqarsaatigiga. Nivi, tassa illit oqallisissiaq una qaqippat, illit iliuusissat pisariaqartut aamma isumaliutissoortigisarsimassavatit sunaana pisariaqartoq, naatsunnguamik oqaaseqarfigilaassagukku qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Ja, uanga immaqa nammineq nassuiarsinnaavara suna uanga pisariaqartinnikuunerlugu. Tassa 2018-imi Danmarkimi efterskoleqqammerlunga Nunavummukarama. Taanna aggueqatigut takutitsigamik attortippungaluunniit eqqartussallugu. Qilaatersortut tulluusimaarlutik. Meeraaqqat, utoqqat, inersimasut, tamarmik peqatigiittut. Tulluusimaarlutik nalitut takutitsisut. Tassani uanga assut attortinnikuuvunga. Takullugu kulturerput qanoq pissaaneqartiginersoq. Imaattoq. Tulluusimaarutigisussaavarput. Kisianni ilaa nunasiaataagatta imak, nunasiaataanikuuvugut tulluusimaarutissaanngitsoq, kanngunartuusussaq, uffa taamaanngitsoq, inooriaaserput ajortuusoq, soorlu Gerti una eqqaavaa imminut pilersorneq. Tassami ilaa kinguaariipparpassuarni ingammik angutit pilersuisartuupput. Meeqqaminnut ilikkartillugu imminut pilersorneq. Qaqugukkut sumi uumasusuut pisarissanerlugit. Taanna assorujussuaq annaanikuuarput fabrikkit takkummata. Nuussoralermata kalaallit nunaminni immaqa illoqarfiit annernut. Tassanilu aamma Nina oqaatigisaa immaqa imminut naleqartinnginneq. Tassami nunasiaataagatta ima pineqarpugut naleqannginnerusugut qallunaaninngaanniit appasinnerusugut. Uanga malugisarpara uagut kalaallit immitsinnut ajukkuttartorujussuusugut. Eqqarsarluta allat pikkorinnerusut. Uffa uagut piginnaasanik ulikkaarluta. Nunarput, pinngortitarput, pikkoriffigerujorujorujussuarparput. Ilaa makkua ilisimatusartut nunanut allaniit tikerartarput tupigusullutik kalaallit qanoq ilisimasaqartiginersut pinngortitaq pillugu. Soorlu tamakkualuunniit tulluusimaarutiginissaat pissusissamisoorluinnarpoq. Una soorlu tikillattaarpara eqqartorneqartarnera inuiaqatigiinni immaqalu aamma pisortani oqartussanilu. Ippassaani Inatsisartuni oqallikkassi maluginiarpara partiit oqaaseqartuisa tamarmik soorlu eqqartussallugu aamma soqutigivaat, kisianni Naalakkersuisut akissuteqaataanni, tassa tamakkunani, qularnanngitsumik atorfillit aamma sunniuteqartarput qanoq immersorneqarnissaa akissutissat naluara taanna inissinngikkaluarlugu kisianni una maluginiarpara suliniutaareersut nalilersuiffigineqarnissaanngooq taanna siulliunneqarli ukua qamani taavalu aamma Inuuneritta 3 taakkua Inuuneritta 3 2020-minngaanneersuusoq eqqaamaniarpara. Ukua soorlu qanoq misigiviuk illit siunnersuutit sanguteriarneqarpa Naalakkersuisuniit imaluunniit qanoq inissippa, qanoq misigiviuk? Taanna nalileruminaatsippara. Tassami aamma allannguutissatut siunnersuuteqartoqarpoq ukua suliniutit aningaasaliiffigeqqissallugit. Uanga tassani eqqartuereerluta aamma allat suleqatikka eqqartueqatigeqqikkakkit. Taava tassani isumaliorpunga immaqa qulequtaa siammasippallaarsimasoq. Tassami uanga tunngavilersuutinik eqqartoqqissaaraluarpakka nunasiaataanerup ikii assigiinngitsut. Kisianni eqqarsarpunga, peqqissutsimut ataatsimiititaliaq suleqatigalugu allannguutissamik siunnersuuteqarsinnaasugut immaqa tigussaanerusumik nunasiaataanerup ikii eqqaaqqissaarlugit. Tassanilu neriuppunga naatsorsuutigivaralu Naalakkersuisut naalaassasut, tassami oqallinnermi uanga siunnersuutiga takusinnaavara amerlanerussuteqartoq. Aap. Ingerlaqqissaagut, tassa Ninamut apeqqutigisara alla tassaagami imminut toqunnerup atuanerujussuaq saniatigut inuttut aqqusaarsimasat pissutigalugit tarnikkut timikkullu kingornerluutaasartut inuiaqatigiinni ukiuni makkunani eqqumaffigineqarnissaat pingaaruteqartutut isumaqarfigineraa aamma sooq pingaaruteqarsorineraa Ninap akissutaatusarfigilaassavarput. Ja. Una soorlu oqaatigereerpara imminut toquttarneq akiorniaraanni taava soorlu ilisimatusartut ph.d.-nngortut, ilisimatuut atassusernikuuaat nunatsinni nunasiaataasimaneq imminut toquttarnerullu kisitsisaat ataqatigeeqqissaartut. Taamaattumik taanna sorsuutiginiaraanni pisimasut oqaluttuassarput qanittumi misissortariaqarparput taavalu soorlu kingunerluuteqarneq, inuiaqatigiinni kingunerluuteqarneq eqqummaariffigeqqissaarnissaa pisariaqarpoq. Pissutigalugu kingunerluuteqaraangatta timerput qerisinnaasarpoq. Nunatsinni soorlu imaat tikisitat amerliartorput sulisussaaleqineq, akisussaaffimmik tigunnisinnaaneq ilaatigut ajornartorsiutaavoq. Pissutigalugu inuiaqatigiit iluanni amerlasuut isiginnaaginnartutut misigineq, qamani qereqqaannarneq suli annertummat, iliuuseqarsinnaanngitsutut misigineq, taavalu immaqa soqutaanngitsutut, kimeqanngitsutut misigineq, suli annertummata, taavalu aamma systemitsinni ila systemi eqqussaavoq, imaat tamatta immaqa minnerusumik annerusumilluunniit ilisimasarput avataaninngaanniit, taavalu misissuinerit annerpaat takutippaat, inuiaqatigiit ineriartorluassagunik pitsaasumik kulturerput, piorsarsimassuserput tunaartaanissaa qitiuvoq ingerlalluassappat. Taakkulu nunasiaataasimanermut inuullu ataasiakkaap inuiaqatigiittullu unittoornerannut ataqatigeeqqissaarneranik ilisimaninneq qaffappat, taamaasilluta aamma akisussaaffik tigullugu uatsinnut tulluarsartumik inuiaqatigiinneq, ilinniartitaaneq, suleriuseq, eqqarsartariaaseq, uatsinnut ajornannginneq ilusilersoqqikkutsigu misissuinerit takutippaat, taava imminut toquttarnerit appassapput, taavalu aamma akisussaaffimmi tigunnisinnaanerit inuit nuannaarluni toqqissisimalluni ingerlalluartoq annerulissaaq. Kisianni aamma soorunami eqqaamasassaavoq oqarneratut kinguaariaani arfineq-marluusuni aatsaat malunnarsiartuaalertarput, minnerpaamik pingajussaani takussutissat annertunerulertarput. Ajornartorsiutit massakkut oqeqqissaaq her og nu. Imaassinnaavoq takunngikkigut kisianni taava ersarissiartuaalissapput meeqqatsinninngaanniit siumullu. Aap, tassa Nina Isaksen taama oqarpoq. Gerti, tassa siusinnerusukkut kulturitta aallaavigineqartariaqarneranut pingaaruteqarnerannut tunngasumik oqaaseqarputit, kisianni aamma oqaatigivat qanoq saassuteriarneqarnissaa pillugu nalornisoortutut inissittarlutit. Suna tassami arlaatigut aallariarfissaq qanoq takorloorsinnaaviuk? Susoqartariaqarpa? Siullermik immaqa eqqaalaarlugu nammineq qanittukkut misiginikuullugu imminortoqartoq taanna tupannartorujussuuvoq, aamma paasiuminaattarpoq sooruna. Utoqqaliarsaalerluni immaqa eqqarsarnartarpoq. Immaqa atorfissaqanngitsutut nunatsinni misigisimanerup ilaatigut aallaavigisinnaasara. Kisianni aamma amerlapput paasisinnaanngisagut sooruna. Taannalu arnaq eqqaallatsiarpaa ila eqqartorusunneq ajoratsigit aamma mianersortumik tikinniartaratsigu taanna. Massakkut nuannaarutigaara una peqataaffigisinnaagakku isummersorusuttaarmat nunatsinnut tunngasunut ammasumik eqqartulerutsigu. Imminortoqaraangat amigaatigisartagaruit massakkut ukiorpassuanngortuni qanigisat, ilaqutaasut, kammalaataasut suliarineqarnissaat aamma tassani pingaaruteqarpoq. Isumaqarpunga tassani aamma pingaarutilerujussuuvoq suliaralugit ilaqutaasut siumut oqinnerusumik inuulernissaat aqqutissiuullugu. Imaanngilaq puigorneqartussaasoq taamatut pisoqarnerani. Kisianni oqinnerusumik aqqutissartaaneq suliarineqartariaqarpoq. Inuiaqatigiinni inuunerinnermik suliaqartartut pikkorissaasartut arlalerujussuit tusartarnikuuakka aamma maluginiartarnikuuakka. Kisianni amigaatigiuaannagara. Taamatut inuunerissamik pikkorissaareeraangamik aqqusinermut aniseqqittarpaat. Taavalu sivitsunngitsoq inuunertik taanna uterfigeqqillugu. Taava alloriaqqinnissaanut, nunaqavissut alloriaqqinnissaannut uagut aqqutissiuineq inisseqanngitsutut ittuaannarnikuuvoq. Tassami uagut katataasutut atorfissaqanngitsutut misigisimasorpassuupput nunatsinni. Naak uagut nammineq nunatsinni salliusussaagaluartugut inuiaqatigiit tamarmik pisariaqartinneqarnerat atorfissaqartinnerallu qammarsassallugu paasissutissallugu inuiaqatigiinnut. Aallaaviuaannarnikuuvoq uanga isumaga malillugu nunap taavataaninngaanniit inooriaatsit uagut naleqqussarfigissagigut. Uanga isumaqarpunga uagut nammineq inuunerinikuusarput siulitta inuunerat. Ataatsimoorneq ikioqatigiinneq tapersersoqatigiinneq taanna eqquttariaqarparput eqqartornerlugulu atorluarlugulu nunatsinni. Ikittuararsuuvugut naak amerlanerusinnaagaluarluta ilaa kisitsisit kingullermik spiralilersuinerup takutippaa inuit 100.000-iusinnaagaluartugut. Taava immaqa oqinnerusimassagaluarpoq kisianni una suna tamaat avataaninngaanniit isumalluuteqarnersuaq taanna qimakkuminaatsikkippoq tassa nunasiaataanerup pilersitai. Taannalu immaqa unikaallatsissagutsigu nunaqavissut salliutinnissaat sutigut tamatigut. Atugarissaarnissaat, inuunerissaarnissaat pingaartissagutsigu suliaq annertoorujorujussuaq kivittussaavarput. Kisiannili taamaaliunngitsoorsinnaanngilagut. Aallartittariaqarpoq. Nunaqavissut salliutillugit eqqartuileraangatta allaani ajorami uanga soorlu taamatut oqaluleraangama nunami allamiuni ajorinnittunga. Taamaattoqanngilluinnarpoq. Nunaqavissut ukua salliutinnissaannut uanga sorsuuteqartuaannartunga. Taannalu qitiujuaannassaaq. Imminut nassuerutigigutta nunaqavissut salliussapput nunaminni. Taava oqiliartulissaaq suliassarput isumaga malillugu. Nivi, una soorlu uani kulturimut tunngasut tikikkutsigit tassa nunarput eqqarsaatigissagaanni kulturit marluk aporaattut pingaarnerit tassaapput danskit kulturiat taavalu nunatsinni maani nunaqavissut kulturiat. Taakkua eqqarsaatigissaanni soorlu Danmarkimi nunaqqatigut Danmarkimi nuusimasut nalaataqartarput soorlu meeqqaminnut arsaagaallutik. Naleqartitat kulturikkullu paasinneriaatsit, danskit namminneq taakku paasinneriaatsit malillugit nalilersueriaatsit najoqqutarisarmatsigit. Susoqartariaqarpa naalagaaffeqatigisatsitut taasartakkagut paasitinneqassappata uagut nalilersueriaasarput, naleqartitseriaasarput, periaatsigullu allaapput, aamma taakkua inissaqartussaapput. Susoqartariaqarsoriviuk? Saamaasseqatigiittariaqarpugut. Tassami naalagaaffeqatigiinnermi una naligiinneq eqqartortuaannarparput. Kisianni aamma massakkut immitsinnut isiginnittariaaserput massakkut ullumikkutut iinnassappat naligiinngisaannartussaavugut. Maluginiarnikuuara naggueqatigut, Canadarmiut ukua Nordamerikamiut taakku naggueqatit qallunaamik taajortagaat. Assorujussuaq akilinermiunut nunaqavissunut illersuisarput. Kulturiannut, nunasiaataajunnaarusunnerannut illersuisarput. Nammineerusunnerannut illersuisarput. Uanga tamaani maqaasisarpara aamma kulturi ukua marluk qallunaat kalaallillu imminut tapersersoqatigiinnera. Tassami uanga isumanni qallunaat tapersersortussaavaatigut, namminiilivikkusunnerput, kulturerput annertunerusumik ulluinnatsinni atoqqikkusukkipput. Taavalu Unaana Gertip oqaatigisaa, avataaniit isumalluuteqarneq. Taanna uanga isumaqatigilluinnarpara. Ikioqatigiittussatut kulturerput pinngornikuuvoq. Assorujussuaq maluginiarnikuuara nunavimmiillunga. Suli illoqarfinni annerusuniikkaluaraangat imminnut assorujorujorujussuaq ikioqatigiittartut. Asimukaraangamik kisianni aamma illoqarfiminni arlaannik amigaateqaraangamik arlaat aserortoorpat ikioqatigiittartorujorujorujussuupput. Tamakkua saammaasseqatigiinneq immitsinnut paaseqatigiinnissaq taavalu ajortuunngilaq eqqartornissaa nunasiaataanikuunerput aamma qallunaaninngaanniit. Tassami nipangiussassaanngilaq aamma nassuerneq ajortuunngilaq. Tassami nassuertoqanngippat nunasiaataanikuunerput ajorluinnartoq. Ukua nunasiaataanerup kipisinnaanngilagut. Tassami ingerlariaqqittariaqarpugut immitsinnut aallaavigaluta, kulturerput aallaavigalugu. Taavalu una Nina oqaatigivaa, sulisartut nunani allani isumalluutaarujussuaq. Taavalu aamma aappaatigut inuusuttut 3000-it ingerlariaqqinneq ajorlutik. Kisianni naluarput ukua inuusuttut 3000. Immaqa uffa ilinniarfippassuarnut qinnuteqarnikoq. Immaqa systemimiit naapinneqarnissartik pisariaqartikkaat. Piginnaasagut aallaavigalugit tassami kalaallit uagut piginnaasarpassuaqarpugut immaqa kisianni systemitsinnut naleqqunngitsunik kisianni systemiuna nalimmassartariaqartoq uagut inooriaasitsinnut, nuna isorartooq, inuit ikitsut taanna aallaavigisariaqaripput kulturerpullu, ikioqatigiinneq taamaammat eqqartornissaa uanga siullertut pingaartissuarpara. Tassa kulturitta aallaavigineqarnissaanik oqaaseqartarneq saqqummiunneqallattaartarpoq. Kisianni una aamma malunnartarpoq immaqa nunatsinniikkaluarluta allamiunut naleqqussarusunniartarneq. Soorlu taakkua naleqartitaat kulturiallu ilumut eqqortuunerusutut immaqa isiginiarneqartartoq. Arnaq tamakkununnga isumaliorfigisarpigit? Isileqqilaarsinnaaviuk taanna? Ukua soorlu imaattoq, kulturikkut pingaartitat taavalu periyaatit, ilaarnikkusunneq piusartoq ersittartoq immaqa uagut silarsuarput assersuuteqarfigissagutsigu nutaarsiassaqartitsivugut immaqa tamatta marlulluta tamatta aqqusaarnikuuvugut ilaatigut misinnartarpoq soorlu immaqa qallunaatut suleqatigigutsigit taakkua sunniiniartorujussuusarput aamma amerlasoorpassuartigut sunniuteqartarput. Taanna assersuutigissagutsigu. Una aalajangersimasinnaaneq soorlu aamma nunatsinni pingaartitat isiginnittaaserlu najoqqutaraluit suleriaaseqarnissap aalajangiusimasinnaassusaa. Tassunga assersuutigissagutsigu taava apeqqutigeqqillugu soorlu nunatsinniikkaluarluta allamiunut naleqqussarusunniartarneq, tassa naleqqussarusuttarnerup takussaasarnera. Arlaatigut isumaliorfigisarpiuk? Tassami immaqa uagut silarsuarput aallaaviusinnaavoq kisianni aamma nalunngilara uagut avatitsinni tassami branche allat eqqarsaatigissagaanni taanna piusoq. Uagullu immaqa ingammik ima pingaarnertut isiginianngikkaluarlugu kisianni tusagassiortuuneq ila nunami ilisimasaqarneq aamma oqaatsit. Taakkua pingaartorujussuupput. Oqaatsinik ilisimasaqarneq, kulturitsinnik tamaanilu aamma perorneq. Pingaarutilerujussuuvoq tusagassiortutut sulissagaanni. Soorunami aamma isit allat avataaninngaanneersut atorlugit, nutaanik iseqartoqartillugit ila qujanartarpoq immaqa uagut isigisinnaanngisagut takuneqartarmata. Kisianni taanna malunnartuaannarpoq ila suleqatigiinnermi kulturit assigiinngitsuuppata immaqalu avataaninngaanniit tikittoqarsimatillugu ila arlaatigut, paatsoortoqarsinnaasarpoq apeqqutit immaqa ilaanni, inissaminiittut, eqqarsaatigineq ajukkagut kisianni aamma ila taanna nukippassuit ilaatigut atorneqalertarput, naapinniarnermut, tulluussarniarnermut, nassuiaanermut, immaqa soorlu suliassanut atorneqarsinnaagaluit Kisianni aamma pingaaruteqarpoq taakku ila uagut soorlu suleqatigilertakkagut oqilisaaniarlutik, suleqataaniarlutik tikittarmata soorunalimi taannartaa qujamasunnartarpoq. Kisianni aamma illuanni taakku ila nukiit atorneqalersartut qularinngilara aamma uagut suliaqarfitta avataani arlaatigut taanna misigineqartartoq. Aamma soorlu immaqa una aktualiusoq takussagaanni qallunaanunngooq peqqinnissaqarfimmut tikittoqalerpoq tapeqarnerusussanik, taanna aamma aalassatsitsisorujussuuvoq ila. Tamakkua arlaatigut immaqa atassuserneqarsinnaapput aporaattoqartarneranut. Ukua aamma eqqarsaatigissavagut sumi inunngorsimaneq aallaavigalugu akissarsiaqartitsisarneq. Ila qanittukkut pivoq, taamatut oqartoqarsinnaavoq, atuunnikuuvoq. Taava assigusunik peqaraangat ila kammak taanna takkuttartoq. Gert V. Lynge, taanna peqqinnissaqarfimmut sulisut taanna arnap oqaatigisaa assersuutigissagaanni matumani uteqqinneqalinngila soorlu nalikinnerusutut misigititsinissaq. Ullaaq atuarakku assut tupappunga. Social mediakkut allaaserineqarsimasoq peqqinnissaqarfimmik atorfilimminngaanniit. Eqqartuusinnaanngilaq uanga isumaga malillugu taamatut iliortoqassasoq. Nunatsinni sulisut, aalajaatsumik sulisut, allaannginnami nikassaalluni taamatut eqqussiniarneq, akissarsiat tungaatigut assigiinngitsutsineq. Tamakkua pissutsit mianernartorujussuupput utersaartutut ilisinniarpaatigut. Uagut kalaallit inussiarnersorujussuusugut. Soorlu siullermik oqaasereerisigaa ila avataaninngaanniit isumalluuteqarnerujussuaq. Taavalu tikikkaangatta soorlu tikilluaqqusilluta. Kisianni isumaqarpunga massakkut mianersortariaqalersugut. Inuiaqatigiit tatigisut imminut ikiortut, imminut napatittut eqqunniarutsigit, suliariniarutsigit. Soorlu avataaninngaanniit tikioratsinerujussuaq killeqanngitsumik unitsittariaqarparput. Illoqarfinni anginerusuni malunnartorujussuanngorpoq massakkut Aasiaminngaanniit tikeqartut. Ilaqutariit mikisunik inuusuttuaqqanik meerartallit. Tamakkulu suliffinni aamma tigooraalereerput. Nunami allamiunngaanniit suliartortut ajorinngilagut. Kisianni uteqqilaarlugu taanna unikaallariarluta avataaniit tikioraatsineq pisariaqavissut taakkua tikitassavagut. Killeqanngitsumik tikioraatsinerup inissikkiartuaalerpaajaat nunaqavissut, nunaminnik atorfissaqanngitsutut misigitinneqarnissaat. Nuna pisuussutsikkut nalilerneqartarpoq ilinniarsimassusia aallaavigalugu. Amerlavallaarujussuarput massakkut utoqqasaanngortut inuusuttullu ilinniarsimanngitsut nunatsinni. Taakkua piginnaasaat aallaavigalugit kivitseriarneq taanna siulliusussaavoq. Nunatsinni assaat sulisinnaasut tamaasa atorluarniarutsigit, inuiaqatigiinni atugarissaarneq, inuunerinneq, ikioqatigiinneq ataqatigiinneq pilersissavarput uanga isumaga malillugu. Ikioqatigiinngippallaartuugut uagut inuiaqatigiit. Immikkut ataasiakkaarluta qanoq iliuuseqarniartarnerput. Taavalu aalassatsitsorujussuartuni aatsaat soorlu Amerikap tigusarinialillarmatsigu ataatsimoorluta inuppassuulluta akerliutsimik takusitsivugut. Nunatta siunissaa pillugu nunaqavissut aallaavigalugit suliaritigu oqinnerulersillugulu nunatsinnilu meeqqat inuusuttuaqqat inersimasut tamarmik misigilertitsigit nunatsinni atorfissaqartinneqartut. Isumaqarpunga taanna pingaarutilerujussuusoq uagut inuiaqatigiit ulluinnarni atukkatsinni oqilisaanneqassagutta. Imminut tatigineq, nunaqassuseq, taakkua qitiullutik nunarput ineriartortariaqarpoq. Tuaviorunnaarniarta avataaninngaanniit tikioraatsiuaannarlutik nunaqavissut atorfissaarutsikkaluttuinnarlugit. Aap, tassa piffissaq ingerlalertorpoq, ingerlaqqissaagut tassa sammisamut allamut ingerlaqqissaagut, tassa qulequttat matumani oqaluuserisatta inuiaqatigiinnit oqartussanit aamma nunatsinni tusagassiorfinnit ukkatarineqarnera taamatut aamma iserfigillatsiareerparput. Taava tullinnguullugu una tikikkusutara tassaavoq social kontrolimut qulequtartaaneqartarpoq, tassa inoqatinut naqisimannilluni aqutsisarneq. Taanna sammilaassagutsigu, taanna pillugu Ninap oqaaserisaanut aamma tusaqaqqaalaassagut, tassa tamanna pillugu tarnip pisussaanik ilinniartuup Nina Isaksenip oqaasii tusassagatsigit social kontrolimut tunngasut. Kisianni una aamma soorlu immaqa misigineqartassaaq tamakkuninnga oqaluttut ingammik taamatut inisseqqallutik namminnerlutik oqalulersut tusaaneqarnissaat eqianartutut immaqa tusaaneqarnissamut eqiagineqartutut misigitinneqartarnerat aamma taanna takussaasarpoq. Ja. Imaat, una tassuuna tikinneqarsinnaasoq soorlu immaqa inuiaqatigiit innuttaasut akornanni ersinngitsumik naqisimanninnertalimmik aqutsineq. Ja. Taanna qanoq tassuuna alliteriarneqarsinnaava? Una inuit naqisimaneqarnikut nakuuserneq nakuusernermik pilersitsisarpoq killilerneqarnissaata tungaanut. Taava naqisimaneqarnikut aamma namminneq naqisimannilersinnaasarput. Taanna aamma nunatsinni takussaavoq. Killikka qaangerneqarsimagunik taannalu uanga killiliinissaraluaratimik qamaniittoq, nukik kamak pilersinneqarpoq timinniillu anisariaqarluni. Taava naqisimannitsinnut tutsissinnaannginnakku sanimut ingerlalertarpoq, tassa taasarpaat lateral vold. Inuiaqatigiinnut, ilaquttanut, angerlarsimaffimmik kammalaatinnut taanna kamassaq, akerartuinikkut annersaanikkut allatigullu killissamik qaangiinikkut ingerlaalertarpoq. Taannalu aamma naqisimaneqarnikuulluni allanut aamma inuiaqatigiinnut kalaaleqatinut naqisimanninneq aamma ingerlaleqqittarluni. Taamaammat pingaaruteqarpoq suminngaanniit aallaaveqarneri paasinissaat iliuuseqarfiginissaannut ilimanassusaa aamma qaffasinnerujussuuniassammat. Tassunga soorlu immaqa uunga takussutissaliisinnaavut aamma inuiaqatigiinni oqartoqartarpoq. Kalaaliusuunngooq immaqa takorusunnerussavarput qallunaaq iluatsisimaartoq kalaaleqaterput iluatsisimaalerpat nakkarsaqqagalutigu. Ilaatigut soorlu usoruussinnaatitaavugut misigissutsit inissaqartitaanngikkaangata naapinneqanngikkaangata singanannguussinnaasarpoq. Aamma eqqaamassavarput, eqimattatut inuunikuuvugut taavalu tamatta assigiiaarnerusumik, ataasiakkaarpallaarnata imaat inuunikuulluta eqimattat uumappat taanna pingaarneq. Taava massakkut allanngoriartorpoq inuk ataasiakkaatut ingerlasinnaanerit imaat ingerlarsorsinnaanerit qaffasinnerulerput aamma taanna nutaajunerulaarpoq taanna aamma nalimmassarfissaavoq nalimmassarnitsinnilu aamma oqaasinnguissinnaanerput suminngaanniit misigissutsit ilinniaqqinnissaat aamma pingaaruteqartarput. Taamaattumik ilaatigut taanna ilaatigut sungiusimannginneqarsinnaasarpoq inuk ataasiakkaatut aalajangeruni ingerlalluarneruniarluni eqimattaq qimallugu. Taava qamuuna immaqa aalassassinnaavanga unaana susoq ilaa. Så, misigissutsit pingaaruteqarput paasillugillu eqqartorsinnaanissaat inga taamaasilluta qaamanermi takuneq, paasineqarnermillu pigaanni ingerlaqqiffiusinnaassammata. Annernarsinnaapput misigissutsit kisianni uloriananngillat, ulorianarneruvoq eqqartornagillu, suusupagalugillu ajattaannartaraanni. Aamma paasinarpoq kisianni ajattaarusunnartartoq ilaatigut inissaqartikkuminaattorujussuusinnaagamik annernartut misigissallugit. Taamaattumik aamma nunasiaataanerup kinguneranik aamma takussutissaq annertoortussaasarpoq imigassamik ikiaroornartumik aningaasaliornermi arlaatigulluunniit, timi aalassaqqasoq matussuserniarsarineranik pigisaqalerneq. Aap, tassa qulequtaq taanna naqisimannilluunniit inuiaqatigiinni aqutsisarneq. Siornatigut meeqqat pillugu oqaaseqartartuusimasut Avia Egede Lyngep ukiualuunniit siornatigut qulequtaq taanna aamma qaqereernikuuaa. Gert B. Lynge, qanoq isumaliorfigisarpiuk tassuuna tunngasoq? Tassaniippoq immaqa inuiaqatigiit uagut soorlu pisortanik saaffigineqaraangatta maniguutiinnartarnerput. Pisortaagamik imaluunniit atorfilittaagamik ilumoorsimassapput. Illuatungiliiniarneq taanna uagut pikkoriffiginngitsorujussuuarput. Anneruniarneq, uteriisaarneq, aallaavissaavoq immaqa allanngoriarnissamut tassani. Qulaaninngaanniit aqutsineq 60-ikkunni, 70-ikkunni takussaasorujussuunikuusoq. Taanna katanneq sapilernikuuarput. Uanga ilaannikkut eqqarsartarpunga immaqa. Qanillinerussagutsigu inuiaqatigiinnut soorlu imatut oqaatigilluinnarlugu ukua ilaqutariikkormiut ukunani ilaqutariikkormiuninngaanniit tusarnaagassaqqinnerupput ukua isumaat tusaaniarpallaartariaqanngilatit, taakkua tusaaniarpallaartariaqanngitsut inissisimatitaasut nalikinnerusutut inisseqqalissapput. Taannartaa aqutsisinnaatitaaneq, aqutsisarnerup ersinngitsumik naqisimannilluni aqutsisarneq. Innuttaasut akornanni kalaaleqatigiit akornanni attuuttoq. Taanna qulequttat sammisaassagutsigu. Arlaatigut takussutissartaanillu takusarpit? Takussaasarpoq. Qangaaniilli inuiaqatigiit inuuneranni atuunnikuuvoq aamma inuit aalajangersimasut soorlu nunaqarfinni aqutsisutut inissisimasarneri. Kisianni uanga eqqaamasara malillugu tusartakkakka malillugit nakkarsaanertaqanngitsumik tamakkua ingerlasarnikuupput. Taamaattumik massakkut una alloriarfigissagutsigu ukua ilaqutariit namminneq pisuupput atugarisaminnut massakkut inissinnerminut. Taanna qimattariaqarparput. Inuiaqatigiit piaralutik inissisimanngillat allanik ilaqutariinnik ajornerusumik inissisimanerminnut. Uununa inooriaatitta Kalaallit Nunaanni ingerlaarnerani katatagut qaleraliuseqarfiginngisagullu. Taakkua qaqinniarutsigit utersaalaartariaqarpugut, imminut ikioqatigiinneq taanna uteqqissavara, ikioqatigiinneq, tatigeqatigiinneq, tapersersoqatigiinneq aqqutissaavoq. Inuiaqatigiit taanna uagut immitsinnut nakkarsaasarnerput takusarnikooqaarput, ilumoorput oqalaaravit aallaqqaammut kalaaleqaterput qaffalaartorlu pikkorillisorlu allaaneq ajoramik nakkarsartariaqartutut misigisimasugut. Taavalu nunami allamioq qaffappat oqartarpugut pikkoringaaramiuk taanna tappikunga pisoq. Kalaaleqaterput qaqilersorlu nakkarsarlugulu. Tassa tamakkua aporfiit inuiaqatigiit tarnimikkut ikiligaanikut ilisarnaataasa ilagisarpaat uanga isumaga malillugu. Inuiaqatigiit inuk ataaseq iluatsinngippat inuk alla nunaqqataa iluatsissanngitsoq, taanna periuseq peertariaqarpoq uagut inooriaatitsinninngaanniit. Una qularineq ajorpara uanga nunaqavissoq iluamik ingerlalerunik qaffakkunik suliffeqarfiuppat imaluunniit allaffissornerup iluani. Eqqarsaqqajaanerusarpoq nunaqavissunik atorfissaqartitsineq ikiuutaaffigissallugu qaffassarlugit nunaqavissut piginnaasaat. Taanna tassa aporfiit ilagisarpaat ikippallaarujussuarpugut, qaffasissumi suliaqartut allaffissornerup sanaartornerup iluani nunaqavissut amerlanerulertariaqarput. Tassani qitiuvoq sunaluunniit suliassaq nunatsinni nunaqavissut suliarisassagaat ornissagutsigu immitsinnut tapersersoqatigiinneq ikioqatigiinneq taanna aallaaviusariaqarpoq. Imminut nakkarsaannersuaq taanna, uanga assut paqumigisarpara aamma tusaarusunneq ajortarpara inuk nammineq inissiffimminut massakkut pisuuneq ajorpoq. Paasinngiivillugit sooq tassunga inississimasoq iliuuseqartarpugut nakkarsarlugu. Taamaattumik taanna kalaallit qangaaniilli ileqqorinngilaat. Kulturi ilaa sorpassuuvoq, kisianni kalaallit inuunerit tamakkua qanga ikioqatigiinneq tapersersoqatigiinneq utertissagutsigu alloriarnerit tamakkua siulliupput tassa ammasumik eqqartuinissaq. Taamaattumik taanna ilaa nakkarsaasarneq neriuppunga nunatsinni annikilliartussasoq meeqqerivinni, atuarfinni, tamakkua qaammarsaasutigalugu ilaa inuit atuarliortut ilaatigut nammineq pisuussutigineq ajorpaat. Tunuliaqutaa paasinngivillugu nakkarsilertarpugut imaluunniit akerartulertarlugit. Nivi, una tassa Ninap oqaaseqarnermini oqaatigivaa lateral wallini taava tassa tutsitsivissaagaluit immaqa assersuutigalugu nunasiaataasimanerup nalaani eqquinerluttut imaluunniit ajuallatsitsisut imaluunniit qanoq taasanerpagut, inuuniarnermut eqquinerlutsitsisuusut taakkua immaqa utertiffigisussaagaluarlugit taamatut pisinnaannginnermi sanimut tassa nunaqqatigisamik immaqa saassussineq nakkarsaaneq allatigullu. Taakkununnga inuiaqatigiinni aamma atugaasut ilanngullugit suliniarfigineqassappata suut pisariaqarsorivigillu? Ja, tassa eqqaavara saammaasseqatigiinneq, kisianni aamma nunatta iluani saammaasseqatigiinneq pisariaqarami. Takusarparput soorlu tunumiut, kitaamiut, kitaamiut tunumiunut nakkarsaasut. Immaqaluunniit illoqarfimmiut nunaqarfimmiullu imminnut, illoqarfimmiut nunaqarfimmiunut. Taamaammat uffa tamaavitta naligiittugut. Aamma Kalaallit Nunaat nukittunerpaaq imminut napatittoq pilersinniarutsigu tamaavitta immitsinnut nalitut pisariaqarpugut. Tassami tusarnikuuara qanga inuit Issittormiut. Allaalluunniit tappiitsut pisariaqarluinnartarput. Inuiaqatigiinni eqimattani tamaavimmik pisariaqarput, tamaavimmik suliassaqarput, taamatut misigineq aamma nukimmik pilersitsisarami. Taamaammat tamaavitta immitsinnut nalitut pisariaqarpugut, immitsinnut paaseqatigiilluta kulturitsinni aamma assigiinngissuseqartugut. Taamaammat taanna siunniuffigisariaqarparput inuiaqatigiit nukittunerpaat imminut napatittut pilersinniarlugit. Tassa imminnut napatittut pilersinniarlugit, taanna qulequtaq tikillatsiassagutsigu una, taamatut aqqusaagaqarsimaneq arlaatigut immaqa inuiaqatigiinni imminnut napatittut amerlanerusinnaanerigaluannut akornusiisimanersoq pillugu Nina aamma aperinikuuara tassani aniguiniartuartarneq tassunga tunngatillugu Ninap oqaaseqarsimasumik tusaalaassavarput. Ukua soorlu inuiaqatigiinni imminnut napatillutik inuiaqatigiinnut immaqa suleqataanermikkut ingerlanermi nukinnik immersueqataasut. Tamakkua amerlissinneqarnissarigaluannut arlaatigut aamma akornutaasinnaavoq ukua soorlu kingunerluutit tamakkua tugaanerat. Toqqaannartumik kingunerluuteqarneq akornutaasinnaavoq inuup ingerlalluarnissaanut, pissutigalugu kingunerluuteqaraanni timi uumaniarnermiiginnaavissinnaavoq ataavartumik ukiorpassuit. Uumaniaruttalu pingaarnerpaavoq, tassa inuup timip uumanissaa pingaarnerpaanngilaq, ingerlalluarnissaq pingaarnerpaanngilaq, pilluarluni ineriartorusaarnissaq pingaarnerpaavoq, aarlerinartuminngaanniit qimaanissaq sorsunnissarlu. Aatsaat taanna tassa timi paasiguniuk aarlerinartoqanngilaq, toqqissisimagutsit ajortoqanngilaq, kisianni timip eqqaamavaa ajortoqarnikuusoq, imminullu illersorniarlutit qisuariakulavutit. Taava inersimasutut una paasilerutsigu, okay, ajortoqanngilaq. Imannaguna meeraallunga pineqarnikuugama, anaanagalu imanna pineqarnikuugami, anaanaalu ataataa imanna pineqarnikuugami, taanna imminut illersorniarneq, anniaateqarneq matussuserniarsarinerani ukua kingunerluutit, pissusilersuutit nuanniitsut killinik qaangiisinnaasut atugarigikkit imminut illersorniarlunga. Kisianni massakkut pisariaqarunnaarpoq. Pisariaqarunnaarnissaanut paasinissaanut aqqutaavoq tassa imminut paasineq. Inuiaqatigiinni kingunerluuteqarpugut, eqqartugassaavoq nunasiaataasimaneq piviusuuvoq, eqqartorneqarnerusariaqarpoq inuiaqatigiit kingunerluuteqarnermi ilisimassuserput nalinginnaasutut ilisimasatut inissisimalerpat taava qanorluunniit immitsinnut uterfiginissaq ilimanassusaa qaffassaaq timip tarnilu ataqatigiinnerulissaaq immitsinnut aallaavigaluta ingerlaneq tassuunartaatigut aqqutissiuussinnaalassavarput sattannata. Aap, tassa eqqartornissaagooq pisariaqarpoq. Nivi, oqallisissiamik qaqitsigutit, qanoq nangissamaarpiuk naatsunnguamik? Ja, tassa una siunnersuut soorunami iluatsikkusoqaara, aamma naaperiaaffissaqarpat naaperiaajumaarpunga, aamma allamik siunnersuuteqarpunga, juunimi eqqartugassarput saammaasseqatigiinneq pillugu. Tassami aamma Forsoningskommissioni assigiinngitsunik siunnersuuteqarnikuugami, saammaasseqatigiinneq qanoq nunatsinni, tassami realistisk piviusorsiorpalaartumik ingerlanneqassanersoq. Taamaammat saammaasseqatigiinneq eqqartugassaavoq. Aamma una Forsoningskommission oqarnikuuvoq kalaallit namminneq oqaluttuarisaanertik namminneq oqaluttuarisariaqaraat. Tassami ukiorpassuarni qallunaani oqaluttuunneqarnikuuvugut qanoq ikiorniarluta nunasiaataanikuusugut. Uffa immaqa tamanna uagut kalaallinut taama misiginikuunngikkipput. Taamaammat piffissanngorpoq uagut kalaallit nammineq uagut oqaluttuarisaanerput oqaluttuarinissaa. Aamma taamatut ingerlariaqqittussaagatta uagut nammineq aallaavigaluta imaanngitsoq kisimi allassimasut kisianni inuit misiginikuusaat aamma nunasiaataanut qanoq kingunerluuteqarnikuunersoq, ilumut qanoq pineqarnikuunersugut. Taamaammat taanna uanga tapersersorujussuuara ukua saammaasseqatigiinnissamut ataatsimiititaliarsuup siunnersuutai. Aap, tassa kingulliulluni taama oqarpoq. Nivi Rosing Inatsisartuni ilaasortaq ippassaanik ataatsimiittarmat oqalussissiamik siunnersuuteqartuusoq aamma siunnersuutit allanut saqqummiussinerluni taava qammassoq. Nivi, qujanarujussuaq taama ataavit, taamaattoq aamma Arnaq Nielsen, Sermitsiaq AG-mi tusagassiortoq aaqqissuisarlu taavalu tusagassiuinermik suliaqartut partiiaffimminni siulittaasuusoq aamma Gert B. Lynge, tassa nunaqavissut sivisutigisut kartuffiit siulittaasoq. Qujanaq tamassi ataagassi. Qujan. Taamaattoq.